oi kenapa ke dano komen hamya khaine rok sindal buidal tal so ge hani share khaine rok norok no ang siu da hinak lai na sia da hinak lai sini ti project bri rok je o wansa bai ka janai rok borok ni ichha tai da ka jagi tongoi man orok kepal hani bo kaisa tongo sanai tumani buchika chungno snamui honai tagi honai bonus snamui rojak saboni bojro sabo ongnai buchika saboni kepalo wansa sijak sabni kepalo tiprasa sijak amo sikangno decide khai rojak buchika hinke jodi na sini ichhate ingi mangkha ang niji tipra ni sela bai kaijak lakhamu ang bo salman khan bai kaijage uklok buskang bodyguard teye esidelin habui tonghamu buchika nijini ichhate ingi mangkhai norong ichhate ingi mangkhai kebo asa kini jini chati choli maya jodi na ni jini chati ingi makhan ke sini tipra hawa wa bol phali chai tonai yakungo juta krei khorogo sati krei wa phol ongi wa soprai thango sekala re bol soprai thango boro bo doctor engineer ngai rang puisa malik ngai tong hamu bichka kebo kri ingna musungla khamu ni jini ichai choli makai norok asa si tipra sa hamkrai tipra sa bosong nai na hinke orang puisa krei wa bol phal sanai ro no than chubai di norok bada por tu suk pancing yable bohongke nijini rang puisa kre buni thani pano buni ri ka chamrong na thumui pano kri rong na bago thane ati khai phunukla norok bo asu sik kaham hingke talsuge ni share khai maslai thane amti ke share khai de thane ri chumba ge bunyo rang puisa ri maya mai mi songeri thane nogoto mairom tongna bla am suk jora maya abar bunyo comment hamya